Chini maya gana Bubagra Tiprasa ni bagwi samung taisa khainani bagwi phai tongo. Recently botini sanjao bini social media account Twitter tei tweet khai saka chung keplai ngi phirongnai tai keplai ani tai party niya chini borok ni singnai angani bagwi kuno post nangya tai sanya ang Tiprasa ni bagwi simi justice nango chungomo kuno hincha tai jolimung kri khena langai norok bai dakti no malainai hai hini Bubagra saka hingke Bubagra tabo agini sai taisa saka ham ungkhana tai chung saimano tabo Bubagra chini dofani thinangni hamkrai ni choba ni bagwi taisa saka hamkhe kuno hincha tai jolimung kri khe yapri sapanyai kisa background no sing tongmani bagwi ano nakardi tomni humla ang recording khai tong pru watu wai tongo Bubagra chini bagwi tabuk sak hamwi bo choba khanya phaifano chung mutai tai kai toni thani chung surima tongne Bubagra ni saka hamke toni nani bagwi actually chung main kok sanan thanga ka tabu Bubagra simino chung asa chini hano taisi phirok na harmana ni bagwi sana thanga ka agi ni simini chi han deke bube sekjate kemawin tongo haifano chung thanja tongini bagwi no aman tingu dinini video amsuno khango hakma marok olo video khaino hambai